Tini oro jatono khadukjak oro kamaranga o hathaini bumung oro chini bisingo khoroksa hano hamjaknai dophano hamjaknai dophani bagui samung tongmani bo miyao bini langma chawai thangka bini bumung kha Torun Kanti Debbarma buphani bumung Ganga Doyal Debbarma oro khursatai klaio Torun Kanti Debbarma jatino dophano hamjago obosong jotono sibo bo kipibo kaham khlaioi oro 46 Surma SC constituency oro je tabuk by election tongmani by election bagai bo samung tang tongmani miya joratui tabuk oro miya horo asuk samung tang tongmani bisingo bo achomsa bini langma chawai thangka jung hinima nabo struk phanong khana je panong khana fia bochong mai tini tai krikha tai boro kok tongo asuk din bo Tripura government ni sebuk tongmani 10,323 o 10,323 ni bo khoroksa tongmani engkai bini je chakri tongmani tini afuru ni simino je furu ngokha chakri rok bo krikha haifano bo dophano hamjagoi dophani bagui samung tang tongmani belai khamo tamhinaiba amoti khlaioi o 10,323 ni borok ni bising khoroksa khlai o hano yakaroi tongo amoti khlai prai 135 rok thongka engkai poilao borok je sorkar tongmani o sorkar bai borokni service ni yakari jakha aboni yagulo BJP government phaika phaimani sakang chongmari furu borok kok rijak tongmani borokni o chakri no teuisa bibejana khlaijak phinai hinai phia chung tini onugo tabuk BJP IPFT government painani nai tongkha bisiba kanan nai tongkha haifano borokni kogrokno borok IPFT BJP government taugo wansukliya thuimani to jotono thuinai haifano borokno je kok rimani borokni bagai je wansukmani waisa kok rikhangkai kok naruknan nango jeta kok narukjakliya abono belai khlai khakamo ingya hangkai asuk borok tini 134 135 yakaroi thangka tamungoi borokni bokha baijak kha psychologically down kha ang koinani musungo tai je taubo tongnai rokno norok kha baya oi positive ungoi o thang kusungo taibo struggle khlainan bagoi se nor positive mind nadi haya ngakai psychologically down ma baisimino omo simi jungjal chini jotoni thang kusungo no phayo joto jungjal no jung kuplai mangu ang koinai sorkarni thanibo boni kokno wansuknani bagoi tai je 10,323 ni je tongnai rokno borokno ang koinan musungo norok bokha kra khlaioi bahaike boskango agogoi thangman abono norok wansukdi agogoi thangnani se kok kotor jungjal to chakri manya furbo tongmani chakri man furbo tongo chakri yakari jakphano aboni yagulo tongo jungjal kaisani ulo kaisa phayo jini bokha kra khangkai jung jodi wansuknani wansugoi samung tangkha khangkai boskango jung agok thangmano abono ani wansukma kobokma sorkarni thani tai borokni thani asukno hambai